Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat sehat semua, selamat berjumpa kembali dengan kami Dunia Khasiat Channel. Dan pada video kali ini saya ingin berbagi tentang bagaimana caranya mengatasi sakit batuk yang kita alami dengan melalui pijat, yaitu pijat refleksi dan pijat akupresur. Dan cara ini bisa digunakan untuk mengatasi batuk kering, batuk berdahak, atau berbagai macam jenis batuk lainnya. Simak terus videonya, namun sebelumnya saya ingatkan, dukung kami agar tetap semangat dalam membuat konten-konten yang bermanfaat lainnya dengan cara like, komen, dan subscribe, dan jangan lupa bunyikan tanda loncengnya. Nah, sebelumnya persiapan dulu alat-alatnya ya. Kita akan pakai alat untuk melakukan pemijatan, yaitu kita pakai minyak kayu putih atau kita pakai seperti ini hot cream ya, untuk menghangatkan area yang akan kita pijat nanti. Dan sekarang kita akan pijat titik yang berada di area leher kita dan sekitar dada kita. Titik pertama yang perlu dipijat untuk mengatasi sakit batuk yaitu berada di tenggorokan kita ya. Dimulai dari tenggorokan dari atas ya, nanti kita pijit sampai ke pangkal leher sini ya. Ini sama, di sebelah kanan dan di sini adalah sebelah kiri. Sebelumnya kita baluri dulu tenggorokan kita ini dengan menggunakan minyak kayu putih atau hot cream ya, supaya di area tenggorokan kita ini menjadi terasa lebih hangat ya. Kita baluri dulu dari mulai atas ya, nanti sampai ke bawah sini. Oke, sekarang kita mulai pemijatannya. Kita gunakan kedua ujung jari kita, ditekan dari pangkal atas sini ya, dari sini kita tekan ke dalam sana, kemudian kita pijat ke bawah, diurut, dipijat ke bawah sepanjang tenggorokan ini sampai di sini ya. Bisa juga dengan cara seperti ini, kita urut dari atas ya, kita urut ke bawah, rasakan di sini terasa sampai ke dada dan kepala ya, sampai di bawah sini, sampai menempel di tulang selangka sini. Ulangi lagi terus seperti ini ya, diurut seperti ini, lakukan berulang-ulang. Ini dilakukan selama kurang lebih 2-3 menit. Oke, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kita pijat juga area dari bawah telinga kita ya, dari bawah telinga sini, kemudian kita pijat ke bawah nanti sampai ke atas tulang selangka sini. Dari sini ya, dari bawah telinga kita urut seperti ini dengan menggunakan ujung jari kita, urut ke bawah sampai ke tulang selangka sini. Ulangi lagi ya, seperti ini, dilakukan berulang-ulang dan waktunya ini sampai 2-3 menit. Pindah ke sebelah kiri ya, dari sini ditarik, diurut ke bawah, lakukan ini selama 2-3 menit. Titik selanjutnya yang perlu kita pijat yaitu berada di atas tulang selangka ini ya, sepanjang sini, dari pundak sini, dari pundak sampai ke depan sini ya. Kita caranya memijatnya di tulang selangka yang kanan, kita gunakan tangan kita yang kiri. Caranya seperti ini, dari mulai pundak sini ya, di sini kita tekan seperti ini, tekan ke dalam sana, rasakan ini rasanya sampai ke dalam sana. Ulangi lagi seperti ini, perlahan-lahan saja dulu ya, dengan santai. Ini akan terasa sampai ke dada dan di bahu sini ya. Ulangi lagi seperti ini, berulang-ulang, dan ini dilakukan selama 2-3 menit. Kemudian kita pindah ke titik yang sebelah kiri, dari pundak sini kita tarik, kita urut ke dalam tulang selangka sana ya, kemudian sampai ke depan sini. Diulangi terus dan waktunya ini 2-3 menit. Kemudian selanjutnya kita pijat juga titik yang berada di bawah tulang selangka, di bawahnya ya, tepatnya di dekat bahu sini, yaitu di cekungan ini ya, di cekungan ini sebelah pojok sini ya. Nah, di sini caranya kita pijat, tekan menggunakan ujung jari seperti ini, ditekan, ditekan-tekan ya, seperti ini, sambil diputar-putar atau dipelintir-pelintir ya. Ini seperti ini selama
antara 2. Ini waktunya sama seperti tadi, yaitu di antara 2 sampai 3 menit ya. Kemudian kita pindah ke sisi yang sebelah kiri. Nah, di sini ya, di bawah tulang selangka, di pojok sini kita pijat seperti ini. Seperti ini dilakukan, waktunya 2 sampai 3 menit. Kemudian kita pindah ke titik berikutnya, yaitu berada di dada kita, di sepanjang dada. Dimulai dari sini ya, nanti kita pijat seperti ini ya. Cara memijatnya seperti ini, tekan kemudian ditarik ke samping kanan dan samping kiri, tekan dan tarik. Lakukan terus seperti ini, kurang lebih waktunya sama seperti yang lain, 2 sampai 3 menit. Kemudian selanjutnya kita akan pijat titik yang berada di belakang leher kita ya. Di bagian belakang leher kita, ini yang perlu kita pijat, yaitu berada di sisi sini ya, di bagian sini. Ini sisi kanan dan di sini di sisi kiri ya. Cara memijatnya, kita gunakan tangan kanan kita untuk memijat di sisi sebelah kiri sini. Caranya seperti ini, kita gunakan ujung jari kita, tekan dari sini, kemudian kita tarik ke atas ya. Seperti ini, tarik ke atas. Lakukan berulang-ulang, dan ini waktunya sama seperti yang lain, yaitu 2 sampai 3 menit. Kemudian kita pindah di sisi yang sebelah kanan menggunakan tangan kita yang sebelah kiri. Kita urut dari bawah sini ke atas. Ketika kita mengalami sakit batuk, biasanya di area leher belakang sini akan terasa berat ya. Seperti ini dilakukan selama kurang lebih 2 sampai 3 menit. Selanjutnya kita pindah ke titik berikutnya, yaitu berada di pangkal kepala kita ya. Di sini di pertemuan antara leher dan kepala ya. Caranya kita gunakan ujung jari kita ya. Kita pijat sisi yang sini nanti ke bawah, dan sisi yang sebelah kiri ini juga ke bawah. Caranya seperti ini. Kita tekan, kemudian dipijat ke bawah, diurut, ditarik sampai bawah sini. Lakukan berulang-ulang ya. Ini selama 2 sampai 3 menit. Atau kita juga bisa melakukannya dengan sekaligus kedua-duanya seperti ini ya. Tekan dari atas ke bawah. Lakukan dengan santai dan rileks ya, dan rasakan dada kita perlahan-lahan berangsur-angsur ini mulai lega. Nah, itulah beberapa titik yang berada di belakang kepala ya, di belakang leher, untuk mengatasi sakit batuk. Sekarang kita pindah ke titik berikutnya, yaitu titik refleksi yang berada di telapak tangan kita. Titik refleksi yang berada di tangan, pertama ada di telapak tangan ya, telapak tangan yang kiri maupun yang kanan. Titiknya tepatnya berada di sini, pertama ya, di sini, di pangkal ibu jari ini. Kemudian yang kedua nanti titiknya berada di antara jari telunjuk dan jari tengah, yaitu tepatnya di sebelah sini. Di sini kita pijat ya, dengan cara seperti ini. Kita bisa gunakan ujung jari kita, ditekan sambil diputar-putar seperti ini ya. Dan ini terus dilakukan seperti ini, waktunya 2 sampai 3 menit. Kemudian kita pindah ke titik yang berikutnya, yaitu berada di sini. Sama, kita pijat menggunakan ujung jari kita seperti ini bisa ya. Pijat dilakukan selama kurang lebih 2 sampai 3 menit. Kemudian kita pindah ke titik yang berada di punggung tangan kita ya. Dan titiknya ini pertama berada di sini, di pangkal jari yang sebelah sini ya. Ini yang pertama. Kemudian nanti yang kedua berada di bawahnya sedikit, sekitar 2 cm dari titik ini. Kita juga pijat di sini dengan cara seperti ini ya. Ditekan, diputar-putar. Dan ini waktunya sama seperti tadi, antara 2 sampai 3 menit. Kemudian pindah ke titik bawahnya, yaitu yang ada di sini ya. Ini dipijat juga dengan cara seperti ini selama 2 sampai 3 menit. Oke, demikian tadi beberapa titik yang berada di tangan kita. Ini sama ya, di tangan kiri ada, di tangan kanan juga ada, untuk menyembuhkan atau mengatasi sakit batuk yang kita alami. Bagi kalian yang saat ini sedang mengalaminya, silahkan diikuti dan dipraktekkan ya. Diikuti dengan perlahan-lahan, dengan seksama, supaya bisa digunakan untuk mengatasi batuk yang kalian alami. Jika ini dirasa bermanfaat, silahkan di-share ke teman-teman, kerabat, atau saudara, atau pada siapapun mereka yang membutuhkan, supaya mereka juga bisa mengetahui bagaimana cara mengatasi sakit batuk yang mereka alami. Oke, sekian, terima kasih, sampai berjumpa di video saya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.